Bersalawat kito kapado arwah junjungan alam, parik paga Makkah Madinah, bintang rohani dalam surga nanti, yaitunyo Habibullah Mustafa Muhammad. Coba. Salatullah. Ala Toha Rasulillah. Salatullah. Salamullah. Ala Yasin Habibillah. Barasonyo, Bu, lai sanang ati wak salawat? Lai sanang ati basalawat? Tando anda mencintai Rasulullah. Orang yang cinto ka Rasulullah tu, Pak, sagalo atribut yang malakok ka Nabi nyo cintai. Yang partamo sakali, apo yang paliang dakek jo Rasulullah tu? Allah. Bilo disabuik urang namo Allah, hatinyo bagatar. Nan kaduo, apo yang dakek jo Nabi ko? Al-Quran. Bilo dibaco jo Quran, tenang jiwa. Nan katigo, apo yang malakok ka Nabi? Ulama. Bilo nampak ulama, sanang hatinyo. Itu orang-orang yang mencintai Rasul. Ndak picayo dunsanak, cubolah. Ko wa, Bapak Ibu, ambo caliak urang siko. Ko maaf, ah. Ndak nan ka lamo ge, ndak ado ge bantuak elik ko doh. Jan mangilo ka ambo, Pak. Mamak lah bara umua Mak ni, Mak? Labiah, Mak, lah. Ampia. Maka ndak lamo lai tu doh. Kalau lah 58 umua Mak atau 56, kini ko umua Mak 7 taun aja, Mak. Iya, iya, iya. Dah. Kini kajian yang kito niatkan itu adalah memperingati dan membaco kisah kelahiran Rasulullah. Pertanyaannya, kenapa? Baa mangko maulud bana, Pak? Kenapa harus maulid? Samantaro di Makkah kelahiran Rasul ndak ado urang maulid. Di Madinah makamnyo Nabi ndak ado urang maulud. Baa mangko di Sumatera Barat? Kenapo di Limo Kaum? Kenapo di Kabupaten Tanah Datar, apa sebenarnya? Tanah Datar. Kenapo kito maulud Nabi? Samantaro di Makkah tempat lahirnya saja tidak ada. Di Madinah sampai bakubua Nabi tak ado maulid. Baa mangko awak di Limo Kaum? Kenapo urang Minang sangka? Kenapo kito maulud Nabi? Satu jawabannya, Bapak Ibu. Cinta. Man ahabba syai'an aksara zikruhu. Barang siapo cinto kapado sasuatu, buktinyo, Pak, acoknyo sabuik sasuatu tu, Pak. Ndak picayo, caliak dek, Pak. Urang, Pak, kalau cinto ka anak e, anak ketek e, atau kok karengkang ge anak e tu, di ma mangetek duduak lah, lah anak e carito itu. Anak ambo sabana karengkang. Ado urang nan cinto ka jawi, jawi tu siko bantiang, Pak, nah. Iyo, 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 Pak, Pak, urang. Iyo, iyo, iyo. Mangarati. Kalau mangarati bahasa lain, nah. Iyo, iyo. Tapi yang mana, Jo? Yang mana? Kau bantuaknyo bantuak siko tu, ya. Tapi yang mana ado bantuak? Allah, Allah. Jadi, kalau orang cinta sesuatu, buktinyo acok nyo sabuik sesuatu. Angko, di Makkah tu ndak cinto ka Nabi ko? Di Makkah tu labiah cinto ka Nabi pado awak, Pak. Apolagi di Madinah. Terus, kenapo di Makkah jo di Madinah ndak ado urang maulid Nabi? Karena di Makkah tu, Pak, tampek lahia Nabi. Tanyo ambo ciek, sinan lahia Nabi, kiro-kiro lai amuah urang lupo ka Nabi kati tu, Pak? Di Madinah, tampek bermakam Nabi. Kiro-kiro sinan pakubuan Nabi di Madinah, lai mungkin ambo lupo urang ka Nabi kati tu, Pak? Nah, justru itulah. Kalau di awak di kampuang kito ko, Pak, ha? Di Sangka ko, Pak, di Limo Kaum ko, Pak. Manga bapuluah tahun, 3 tahun jo awak ndak mauluik, Pak. Lupo awak ka bulan Rabiul Awal. Cubolah kena, 3 tahun jadinyo, Pak. Di Indonesia ko ndak mauluik-mauluik awak 3 tahun atau 4 tahun, lupo awak bulan Rabiul Awal tu mano. Jadi, hikmah maulud apo ko? Mengingat Rasulullah. Dengan takana Rasulullah, mako kito cinta Rasulullah. Dengan cinta, baru tibo di tujuan sabananyo, Pak. Bilo awak lah cinta sesuatu, awak cenderung maniru sesuatu. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhallazina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. A kato Allah, sesungguhnyo Allah dan malaikatnyo Allah. Allah, malaikat, Allah itu tukang jadian Nabi, Bu. Tukang jadian Nabi, Pak. Lai basalawat nyo ka Nabi. Inyo manjadian Nabi sanak. Salawat ka Nabi. Malaikat bersalawat semuanya akan Nabi. Berhubung oleh karena itu, kata Tuhan, "Ya ayyuhallazina amanu, wahai seluruh orang yang beriman, hendaklah engkau bersalawat akan Nabi dengan salawat yang sempurna." Nah, tu dah kan. Bawa ngaji lah ko. Cubo makan dulu. Nah, ulang baliak, Pak. Ambo labiah nyaman ndak bamit. Nah, kalau bamit tu awak ribuik je. Kalau ndak bamit, ambo awak danga le lo kan. Kalau bamit awak nyo bakaja-kaja di lua tu. Tapi kalau ditahan mit, anyo nian-nian danga je lai. Lai tadanga balakang, Bu? Kalau indak, baa kok Bu jawab? Lai tadanga, Bu? Indak je kan, lai tadanga dek urang. Awak dikicuah aja dek urang siko, Pak. Lai tadanga, Bu? Kalau indak, tu baa kok bajawab? Kalau indak, tu aniang, Pak, nyo. Nah, kini kito masuak kapado tujuan, Bapak Ibu. Maulud Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diadokan di atas dasar cinto akan Nabi. Kalau cinto akan Nabi, mako kito tauladani Rasulullah. Tujuan inti Maulud Nabi, Pak, mentauladani Rasulullah. Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah. Di diri Muhammad itu ado tauladan yang baik. Nabi awak, ibu-ibu, dilahiakan 1400 tahun labiah yang silam. Sia malahian tu, Angku? Aminah. Sia ayahnyo? Abdullah. Tapi hati-hati urang sangka, Nabi Muhammad tu ndak samo jo awak tipe model caro e, Pak. Ado urang mangecekan, manga sanjuang-sanjuang na Nabi, manga salawat-salawatan na ka Nabi, manga pakai sirina na ka Nabi, ma Nabi tu samo jo awaknyo mah. Ah, cubo pareso na dunsanak, apo e nan samo Nabi tu jo awak? Wakatu manganduang je lah beda, Bu. Nabi dikanduang Aminah di ibu, ndak seperti urang Limo Kaum manganduang tu, Bu. Kalau urang Limo Kaum manganduang, kada baco 2 bulan je barunyo, nah, indak lamak di urang tu, nah lamak di e. Tangah malam ari ujan model ko, a nan takana di e garondong mudo. Iyo, siko apo garondong tu? Siko apo bahaso siko, Bang? Gadondoang. Kok ndak pauah mudo, kok ndak mangga mudo, dek laki e, dek sayang ka istri, ndak kayu janjang dikapiang, Pak. Dek istri mangidam, ah, bacarian malam tu. Rondong mudo, rondong mudo lah. Kadang palapah mangga mudo di gigian pulang. Ko adonyo aje. Jadi, boy, dek sayang kapado istri. Tu parasaian awak. Ado, Pak, sakali ambo ngaji di Jakarta, manunjuak e, ko, awak kalau mangidam ko, nan lamak dek awak ndak nan masam-masam tu ko. A nan lamak di uni, nan lamak dek ambo ko sabun tombak aje. Tantu dek awak sabun tombak. Kecek ambo jawab, kalau sabun tombak lamak di uni, rancak lah. Rancak. Yo, kalau sabun tombak lamak tu murah malahian. Tu lah baburiak-buriak, andi maluncua bawah lai. 4 bulan, abih pangidaman. Alai ko, paruik gadang. Ah, tali orok lo nak putuih-putuih lai. Putuih tali orok ciek. 9 bulan, ndak do baorok lai tu do. Baorok ajo lai paruik lah, ndak tantu ka dibaco lai do. Lah gadang ka muko, laduang ka pungguang. Itu kito. Kalau Aminah, hamalathu ummuhu Aminah, falam tajid li hamli alama wala siqal. Manganduang ummuhu, ibunyo Nabi, falam tajid, mako tidak ado ibu maraso sakik, ndak ado ibu maraso barek, ndak ado ibu maraso padiah. Sakik ndak ado doh, Bu. Gadang paruik mau di awak tu ndak ado doh. Lo. Baa lo tu Tangku? Ikolah hikmahnyo Bapak Ibu awak Maulid Nabi. Kalau ado salamo ko nan alun tahu lai. Baa mangko Nabi ndak gadang paruik induaknyo? Awak baa kok gadang paruik induak awak? Terjawab, Pak, kalau awak tibo hari ini. Bagi urang nan ndak tibo, ambo nyatokan, insya Allah, 99% ndak tajawab lah, Pak. Kalau ndak tibo kini ye, tanyo bisuak. Uni ka suo urang ko? Ndak. Lai tahu ni, Nabi tu paruik induak e ndak gadang untuak manganduang. Asa bawa di uni tu, aja awak deh. Oi, tuan niang je wak, lai nampak jo ambo dek wak lai? Lai nampak jo Muhammad Arif dek wak lai? Lai bara nampak dek wak, ciek nampak duo? Ha, alun baa bana lai tu doh. Kalau lah duo-duo nampak beko, eh, tuanku lah ngaji lah duo-duo, tuanku dah caliak. Ah, cubolah ibu-ibu. Cubo jawab. Ibu ndak tibo di surau doh. Tu batanyo apak-apak atau uni-uni ko beko. Ni, a tu. A sababnyo. Siko sabab no, sababnyo siko, Pak. Nyo pulo. A sababnyo paruik Aminah ndak gadang wakatu manganduang Nabi. Lah dapek dek awak jawab, eh? Baa lo ka siko mangaji ko? Batanyo jo wani, lah dapek dek awak jawab, eh? Oh, bahariak nak, eh, bukan sanang. Udah tu mangaji ko. Lah ditanyo dek wani, eh. Alun, ah, baru ditunjuakan. Ko jo cek, baa lo tu jawab, eh? Tenang, eh. Ah, kalau alun, ikolah guno kito mangaji. Ikolah guno kito maundang tuanku. Nan indak tantu kalau buliah awak tahu ne. Nah, kito kaji sadikit, Bapak Ibu. Caliak wakatu. Ni talok mangaji lagi jam 9 ni, Ibu? Ndak talok doh? Lakik jam 9.30 talok? Lakik jam 10 talok? Lakik jam 11 talok? Hai. Lakik jam 12 talok? Di ambo indak. Ambo ngaji sajam je, Bu. Kalau mulai 8.30, 9.30 ambo sudah. Kalau mulai jam 10, jam 11 ambo sudah. Kalau mulai jam 11, jam 12 ambo sudah. Mano-mano ambo sajam ni, Bu. Lah, kito kaji lai, Pak. Kenapo kito manusia biasa gadang paruik induak awak, dan kenapa Aminah manganduang Rasulullah ndak gadang paruiknyo? Jawabannya, yang dikanduang tu, Bu, zatnyo berbeda. Kalau kito, urang limo kaum, urang Sangka, dunsanak ambo di siko, mangko ka gadang paruik dikanduang, nan dikanduang di awak limbago Adam. Bagi nan tuo-tuo masih takana kaji dek tu. Limbago Adam tu, Bapak, kalau lembaga tu terdiri dari beberapa organ. Ah, limbago Adam nan dikanduang dek urang padusi tu ko, nan diambil dalam paruik itu. Limbago tadi diampek, api, darah pado kito, aia, tulang pado kito, angin, urek pado kito, tanah, dagiang pado kito. Bagi nan alun mangaji ko, ado kecek dek, kaji ungku tu bid'ah tu, Nabi do buek doh. Ah, tagak ngan mai kini ko, siko kini ko juo. Jan beko, jan bisuak pagi di lapau, bana den. Tu baden tu, Pak, ndak sombong kan tu, supayo lamo takana dek awak tu nyo tu. Muhammad Arif ko kasa bana baden, ndak kasa ke doh. Kini kan banyak dek apak tu, dek Pak Guru. Di balakang awak, awak dicukia. Ciko tagak kini. Baa mamanta dek awak, Pak? Kulik, dagiang, urek, tulang, hati, jantuang, rabu, buah pungguang, ampek di lua, ampek di dalam. Kalimahnyo, la ilaha. Lagi, la ilaha. Mangko ka gadang, Pak, karano nan dikanduang tu api, angin, aia, tanah, atau kulik, dagiang, urek, tu, tu mangko gadang. Kalau Aminah, Aminah nan dikanduang, Pak, Nur Muhammad, cahaya. Kito buktikan, kito ambiak sumpik duo lo, Pak. Urang siko sumpik tahu dinyo. Apo siko? Mingkaruang? Oh, karuang. Ah, yo, karuang. Ambiak karuang duo. Awak ingin buktikan, ciek diisi dengan tanah, aia, angin, api, atau kulik dagiang urek tulang masuak dalam tanah agak barasikap lah ya. Tambah lai beko aia. Sumpik, apo tadi siko? Karuang. Karuang tu model ko, Pak. Dikapek-an pangka ko. Ha, ditongkong model ko. Dimasuakan dalam tanah. Karuang nan picak model ko, Bu, kalau dimasuakan tanah lamo, lai gadang karuang model nyo. Lai gambuang karuang model nyo. Lai picayo awak? Ambiak karuang nan ciek lai ko, ah. Ambiak lo senter lapan batu, Pak. Dulu kan senter namo dio, Pak. Pakai batu tu, Pak, pakai baterai batu. Baterai siko batu namo itu, di kampuang batu namonyo. Ah, diduikan senter tu, Pak, disigian ka dalam karuang nan ciek lai ko, ah. Takok apak karuang tu mangambang dinyo apo indak? Kenapa? Cahaya. Ko bukti ciek lai, Bu, ah. Awak, Bu, kalau batambah 300 urang lai, Bu, malimpah kalua tu. Tapi kalau lampu ditambah 30 lai, Bapak Ibu, ado malimpah kalua? Tapi tarang. Seperti itulah perbedaannya. Kalau Aminah nak manganduang, gadangnyo paruiknyo ndak gadang. Kalau awak manganduang, paruik gadang. Karano zat nan dikanduang berbeda. Binurika syamsi bal huwal adha. Dengan nur seperti cahaya matahari. Tu mako Rasulullah tu, Pak, lahia pagi subuah, Pak, tarang alam ini bagaikan cahaya matahari. Ciek lai, Rasulullah lahia makhtunan mukahla, berkhitan dan berselak, dan jugo lah tumbuah gigi. Baa urang siko lahia? Awak siko lahia lah sunaik, Pak? Alah sunaik, Pak? Alun lai. Maaf, maaf, ambo bagarah, nak. Sasakali ambo bagarah lah, cuma beko tu serius lo. Nan mukasuiknyo jolong lahia, Pak, ya. Jolong lahia lun sunaik, kalau kini lun jo sunaik. Ha, batetele, Pak, deh, Pak. Bara? Biaso je tu nyo. Anak sagadang ko basunaik biaso. Mako siapa ko bagarah tu biaso se tu nyo, Ustaz. Jadi, ko, Nabi dilahirkan sudah berkhitan. Jadi, wajib hukum sunat itu, itu, Pak. Kalau umat Nabi, baik laki-laki maupun perempuan, sunat. Karano awak umaik Nabi kaduo-duonyo. Tibo peraturan patako, Pak, di WHO. Badan Kesehatan Dunia, padusi indak basunaik, indak baa doh. Sabananyo, Pak, laki-laki indak basunaik, indak lo baa doh, Pak. Baranak je nampak dek ambo nyo urang Batak tu tujuah je anak. Kalau bisa jadi pabunuhan itu nyo walaupun indak basunaik. Banyak kan anak pado awak. Iyo. Onyo lun sunaik doh, indak bisa dipakai, indak, bukan indak bisa. Tu baa mangko basunaik nawa dek engko? Mangko ka basunaik mambedoan mano nan Islam, mano nan kapia. Itu tu nyo, Pak. Apo namo sunaik dari am? Kapia namo itu. Baa mangkonyo perbezaan umaik Nabi jo indak umaik Nabi itu, Pak. Kalau umaik Nabi, Islam. Kalau ndak umaik Nabi, tu kan ambo badoa, eh. Lain lo model kayo. Tu caro mamak apak-apak itu. Jadi kalau kito Islam basunaik, ko awak laki-laki, ko awak padusi, ko anak ka disunaikan, kan iko masalah gini. Apo nan ka dibuangan ko? Awak padusi? Gempar tu, Pak, batang ko. Perempuan ndak basunaik ndak baa. Ndak ado ndak baa, Pak. Perempuan, laki-laki, duo-duonyo sunat. Awak lo do sunaik lai ko, awak lah baranak gai, ndak baa lo. Sunaik kini lai. Poin nan ka dibuangan tu. Karena guno iko untuak mambarasiahkan diri. Urang laki-laki, Pak, kalau ndak sunaik sangaik kotor. Ambo caliak contoh anak-anak, eh. Anak-anak awak ado tu umua-umua 4 tahun, 5 tahun, 6 tahun. Ah, ambiak dek ibuk kapalo no tu. Ah, sensiangan awak. Ah, nampak dek ibuk putiah-putiah tu. Tu kotornyo tu, Pak. Tu paja ketek tu, ah. Kalau lah gadang awak baa gati di sensiangan. Ah, tu anu, basilumu dalam itu. Bara banyak gomok gati tu. Astagfirullah. Tapi kalau disunaik, Pak, lah dibarasiahan, barasiah taruih. Kok dikecek di urang Minang, adaik basisampiang, sarak batulan. Harus dibaco, Pak. Ndak dibaco, ndak tantu di urang ko doh. Ndak picayo, cubolah ibuk. Kiro, eh, sudah no. Sudah jadi ampulai. Ndak takana dek sunaik. Wadah lu mau sunaik dah. Ka jadi ampulai, ndak basunaik raso, bangko, berarti anda belum barasiah. Berarti awak alun suci. Kalau perempuan ko, kalau perempuan apo nan ka dibuangan tu ko? Ibu-ibu lah tahu bananyo, ibu-ibu. Perempuan itu, Bu, Pak, perempuan kalau ndak sunaik, Pak, berbahaya. Apa bahaya itu? Perempuan itu, Bapak Ibu, kalau ndak dibuangan kapalo setan nan saketek tu, Pak, manga tigo, limo lakie malam, Pak, limo, tatahan je dek babulan. Kalau ndak dibuangan kapalo bilih itu, Pak. Hanyo dibuangan, kalau ayam, contoh ayam, contoh nah. Ayam tu, Bu, nyo nan kalua lah sakok dalam talua itu, ado di ujuang cotok itu, Bu, ah. Iyo babuangan, Bu. Ibu tahu ayam? Tuan yang, Ibu? Ayam tu, Ibu? Bara kaki, Ibu, ayam? Banyak bara. Eh, nyo lah gano grogi je macam ni awak. Alah, dak tantu jawek je dah. Ah, babuangan saketek, Bu, pia-pia di anu tu, Bu, di ujuang cotok tu, Bu. Dipitiak, Bu. Ah, baru. Nah, tentang kajian iko urang siko lah tahu je. Cuba ambo tanyo lah saketek. Baik ibu di siko, lai ado urang padusi basunaikan siko, Bu? Alhamdulillah. Kok tibo peraturan dari mano-mano, Bu, managaan basunaik, baranti awak basunaik? Mantap itu. Nah, ciek lai, Nabi tu, Bu, nyolong lahia. Nabi lah sudah gigi sadonyo, Pak. Kalau awak nyolong lahia, bara ari tu? Kalau mode ko gigi awak nyolong lahia, 2 ari mati mah. Barati udah, baru manyusu je baru je. Tapakiak imbak waang mambunuah ang. Betul itu tu kan. Atau bako nyolong lahia awak dek Tuhan mambunuah, Pak. Ah, sanang induak awak. Ini keistimewaan Rasulullah nyolong lahia. Mulai hari ini, ndak ado urang amuah lai doh manyabuik Nabi samo jo awak. Tak ado buliah, Bapak Ibu. Apo nak, ndak ciek alah nak samo doh, Bu. Asa je beda, inyo cahaya, awak je tuangku api angin tanah. Nabi mangecekan, "Ana minallah wa alamu minni." Aku ini dari Allah dan alam semesta ini dari aku. Itu Nabi Muhammad. Alam ko babijo mangkonyo ado, Pak. Basa mangkonyo ado, babijo mangkonyo tumbuah, Pak. Ndak bisa alam ini ado, kecek Allah, kalau ndak karenamu, ya Muhammad. Ndak ka diadoan Tuhan dunia ko dunsanak, ndak ka diadoan Tuhan alam ko apak-apak, andai-andai ibu-ibu, kalau ndak karena Nabi besar Mustafa Muhammad. Oh, itu sabab ko. Suak lah tajawab dek Bapak. Jarang tadanganyo ko. Asa alam. Sabab Aminah mangko ndak gadang paruik, baa mangko awak gadang paruik. Terjawab. Baa jo iko? Karena nan dikanduang di awak limbago Adam, nan dikanduang di Aminah Nur Muhammad. Dapek ni. Lah ambo contoh tadi, lah ambo adaikan tadi, buah. Lah jalai di awak. Kini awak lai wakatu malahian, Bu, angok digadaian. Sakik. Ambo caliak urang malahian tu pandai. Amuah ka mati nampak ambo. Kecek dokter, "Ambil pernapasan ya, Bu, ya." Aia katuban kalua. Ah, mamacik ka kue. Ah, tunggu sabar, pintu tigo baru. Nyo pintu tujuah punyo kaban. Ah, kalau pai awak ka dukun, lain apo tu? Ah, malompek lah. Disuruah malompek anak awak tadi. Baa cek malompek dalam paruik. Kadang-kadang, Bu, maaf, Ibu, dek gara-gara melahirkan, ado ibu-ibu ko nan maningga dunia, Pak. Dalam kajian Islam, orang meninggal dunia waktu melahirkan, waktu menyusuan, itu matinyo syahid. Karena berjuang di dalam kesucian, berjuang di jalan la ilaha illallah. Oh, dapek di urang kampuang mati manganduang, ah, manjadi si jundai je. Dikecek jadi-jadian, fitnah. Baik, Ibu, liek amuah Ibu, kalau mati dikecek urang jadi babi amuah, Bu? Jadi harimau? Jadi harimau jadi ula, Pak, ya? Jadi apo Ibu amuah, ya? Jadi jawi. Ndak ciek jo datang ko. Ndak ado ciek pun kito amuah. Ndak, kini Bapak Ibu, awak dilahirkan sedemikian rupa, barek, sakik, berjuang induak awak, lah lahia awak, Pak, alun sudah lai, Bu. Lah lahia anak awak, awak ko anak-anak, baru awak lah lahia, lah sudah induak tu alun. Pandai awak sudah jolo lahia tu mandi. Wak lahia tu langsuang mandi ka aia lai. Oh, lahia tadi pagi, ah, tu samo dek aia, bilo lahia tadi. Tak sabun, ah. Dulu kan urang sabun, cicip samo. Ndak bisa dong ko, sia mambandian? Ibu. Manyusu, pandai urang jolong lahia mancari susu. Yo, kalau jawi daripada tagak, ah, dicari susu induak. Kalau anak awak nyo lahia pandai manyusu, Bu. Kalau ndak diaonyokan kamari. Kalau ndak awak baoan kamari, Bu, lai pandai anak awak tu manyusu. Ah, awak tu, Pak. Dulu awak manganduang 9 bulan ndak tangguang ka dibaco doh, Pak. Malahian angok digadaian. Sudah tu lah lahia anak manyusuan elok lai. 2 taun, lah sudah manyusuan sikolah TK lo lai. Bantang lo, induak e lah mantang tu. Ayah e kama ko lah? Ka koa. Iyo mulai ka sawah. Bialah. Malam manangih, sia manoan? Induak. Kalua, sia manuka calana? Abak e? Ibu buka aib kami, yo, Pak. Kalau lalok ni nama ada, Bu. Kadang-kadang kan lapau tu. Bu, lapau. Lah jam 10 hari. Ah, itu talua je. Ah, itu talua. Nomor apa? Sagan ambo urang banyak ayam, ambo jo minum. Andeh tu dia atau manuang je dakek tonggak surang. Nah, tu tando sanang tu dah. Urang lalok tu mandapekkan rahmat Allah tu. Tapi ambo kalau cukuik urang batigo lalok, ambo pulang je lai. Manga di bawah lah payah ngaji jauah ko dari Piaman jam 5 dakek tadi tu tibo siko ko urang lalok. Iyo, bapak ko sangaik setia. Sudah Jumaik dia telepon ambo. Sudah Jumaik baru, Pak. Ambo kan tangah sadang ngaji dak Jumaik ambo lah telepon. Sudah asar lah telepon lo liak. Yo dek karano berharap, Pak. Kami sabananyo sanang di telepon tu, Pak. Ado kadang kito telepon, kito ndak berharap tu. Lah magarik telepon lo liak. Lah dakek di siko, di telepon lo liak. Yo sagalo ambo saya acok dah di telepon ni, ah, maaf, Pak, sagalo ambo dah, ambo telepon-telepon dah. Disuruah urang manunggu di simpang Pertamina ni. Tu yo memang salut ambo dek pangurus ko, Pak. Yo model tu. Ah, jadi kini tingga itu ko. Kini kaji awak lai, "Wala tusyriku bi syai'an wa bil walidaini ihsan." Nabi lah di ma ko? Nabi lah lahia. Patang Akaik malam Sinayan. Kini ka awak kaji ni, Bo. Awak nan lah dilahiakan induak. Sampai-sampai na Allah mangatokan target ibu jo ayah nomor duo. La tusyriku bi syai'an wa bil walidaini ihsana. Maksud awak, eh? Kapado Allah jangan kamu syirikan. Kepada urang ibu bapak hendaklah berbuat baik. Artinyo, nomor satu Allah, nomor duo ibu bapak. Nomor satu Allah dan Rasulnya. Nomor duo ibu dan bapak. Baa kok bantun bana tu angku. Tau ka induak ambo, dunsanak ambo. Ayah jo induak, jaso ayah jo induak, sampai kiamaik, ibu-ibu, ndak tabaleh dek awak. Apolagi induak, induak tigo keunggulan daripado ayah. Ah, kato Rasulullah, "Berbuat baiklah engkau kepada ummuka, ibu engkau." Summa ya Rasulullah, ummuka. Kemudian ya Rasul, ummuka, ummi, induak engkau, satu, kaduo induak, katigo induak, kaampek baru ayah. Kok batanyo, baa kok takah tu bana, Tuangku? Baa mako ka induak na tigo kali baru ka ayah? Kami ayah ko ingin lo tahu, Tuangku. Sabab e tigo lo, Pak. Tigo lo sababnyo mangko ka induak awak disuruah babuek baiak dek Rasulullah lo, baru ka ayah nomor ampek. Ah, sabab nan partamo tu. Nan partamo sakali, induak manganduang, ayah ado manganduang. 1-0. Nan kaduo, induak malahian, ayah ado malahian. 2-0. Nan katigo, induak manyusui, ayah ado manyusui. Manyusu nan ka lahianyo. Ndak manyusuan ndak. Iyo, iyo, model tu. Tigo keunggulan ibu. Tigo kehebatan ibu yang ndak pernah wak cubo laki-laki. Ndak bisa lo ditolongan dah. Barek nak kau manganduang mah, pindahlah kami 2 hari, ya. Ado ayah anak awak babaso. Ibu nan kalau di kampuang ambo bawakau, bakau, basupiak. Pindahlah ka nonton Medan, cubo lo ka 2 hari, ya. Buliahnyo kalau ingin mancubo, Pak, ambiak karambia mudo tigo, Pak. Karambia mudo jadinyo. Ha, kabekan siko. Tapi lalok jadi bukak. Lalok model tu je nye. Ha, meriang lagi lalok. Ha, cubolah suang ka 3 hari ni. Ha, induak 9 bulan. Kadang-kadang ndak tantu deh. Pai ka balai sangka tu lah maengkang-engkang di tangah pasa. Kadang ndak tahu di untuang gambuik, ndak dikabek bantuak jihin pirik takapik nampak lagi. Kalau manganduang lampau lah kapalo. Ko indak dikabek, yang buek jo kajajanyo, pailah ka pasa lauak lah. Alah dicaliak, ako. Ako bantuak mingkaruang koncek di aban. Ndak mangarati paruik gadang, Bapak Ibu, laduang ka muko, laduang, gambuang ka muko, laduang ka pungguang. Paruik gadang, awak sagan tu, ndak ado sagan tu, tu amil tu amanah tu, Pak. Cuma kalau ndak pandai awak malatak baru tampai yo buruak tu, Pak. Jadi paruik gadang pakai baju sampik. Itulah tapi ladik bantuak, eh. Bantuak apa? Bantuak koncek bantuak. Tahu urang siko koncek, ya? Loncek, koncek tu, padek tu. Ndak pandai, balilah gamis. Kan ado baju hamil tu mah. Rancak bantuak itu, Pak. Nah, tinggalkan itu. Kaji awak tadi, kelebihan ibu daripado ayah. Pi kami sabagai ayah mangakunyo, Bu. Tapi ketahuilah, Ibu, ibu tidak akan berair susunya kalau kami tidak berusaha. Setiap tetesan susu ibu tidak keluar dari keringat ayah. Kami nan bausaho, Pak, siang jo malam, mahojek, mangaleh ka jo siko, yo. Manggaleh, baladang, sawah ado siko. Basawah. Demi apa? Demi istri dan demi anak. Tongko, kami ado lo laki kami tongko. Ndak ado je karajo ciek alah je doh. Ah, tu manga je nye. Nye tu siko apo tu, Pak Guru? Nyo. Manga je nyo, tu deh tu. Iyo, ka sawah ndak ado. Manggaleh ndak ado. Mangojek ndak ado. Ndak ado karajo ciek alah doh. Ah, tu tukang apo? Tukang manjek, kambia. Kambia siko ndak ado, kati dah. Ado juo. Ah, manjek kambia nah. Pakai baruak, panjek kambia jo baruak. Siko baruak tu baruak mungkin ya. Oke? Ah, dio lo, pitih, agiah anak istri tu. Ini suami, Pak. Tanggung jawab lahir dan batin. Aku terima menikahi Desi Ratnasari dengan mahar 30 rupiah, dibayar tunai. Wajib agiah makan tu, Pak. Agiah makan e, balian pakaian e, buek tampek tingga. Indak. Lah tarimo yo tunai. Ah, baranak e tigo saminggu e. 3 hari sudah nikah, kalau baranak tujuah. Apo urang e? Aden laki yo manang super dapek nyo. Ba super e. 2 hari sudah nikah, lah baranak den die. Kan nak makan di panganak aja tu, Pak. Dah itu gitu, Pak. Tujuannya, Pak, membina rumah tangga yang baik, yang diridhoi oleh Allah Subhanahu. Kene kacak langan lah balangan, kacak batih lah babatih. Awak lah gadang, Pak. Awak lah bapak urang kaduo hari dek awak. Alah jadi miliarder, lah baoto Innova, lah pakai Avanza, lah pakai rumah batingkek, lah saronyo awak lah punyo, lah baharato. Samantaro induak lah tuo. Ko kaji dek Pak. Kalau dietong Bapak Ibu, induak lah umua 80, 70. Ado jo talok dek induak tu bausaho lai tu. Sia magiah makan e? Yes. Wajib, Pak. Wajib, Bu. Wajib dunsanak magiah makan urang tuo. Ko, awak babini kan ko. Mano wajib tu ko? Bini diagiah ko makan apo induak? Ba, kalau di urang padusi, awak dah diagiah makan ko induak tu, dia mati je lah. Nah, no bisa. Wah, ibu-ibu, hati-hati ya punya suami. Jan suami ibu, ibu pakai remote lah tu. Kama dah? Kama dah, kano, kasih mabu. Nyo kampuang kasih mabu, yo. Mano kasih mabu? Mano kayak tuku dah kuat dakak tadi. Mano tu, Pak? Si mabu, eh. Si mabu, si mabu, eh. Si mabua. Ketek, eh, dah, si mabua. Ko si mabu, eh. Ko si mabu deh. Eh. Mangajo dah, Ken. Amak damam. Ndak ka mati ge amak uda tu doh. Ingkin juo. Ingkin tu Ken siko yo. Ken juo. Kalau iko mode istri, Pak. Kecekan ke. Ya. Kecekan kanyo ya. Kecekan kanyo. Ya, saburuak-buruak induak den, rancak pado kau. Satanggiang-tanggiang induak den, manih pado kau. Ya, tanggiang induak, induak tu tanggiang, tonggiang lo tu deh. Hitam. Tapi dalam hati wak, nomor satu induak wak. Batu toko, kaji cieknyo, Pak. Apapun yang terjadi, nan induak ndak bisa ditukar. Iyo apo indak? Baleh wak mak induak buruak tukar, mak awak bisa? Pi kalau bini ko bisa ditukar ko, Pak? Iyo, bini nan model tadi tu, Pak. Awak ka rumah induak awak, inyo cikarawi. Awak ka rumah induak awak, nyo usir. Amak awak ditompangan jo oto, muncuang ai panjang. Kama wak ayo ang, ma den panang panjang, numpang den baa kubua karambia, den ka mintak ubek kini ayo ang. Tunggu lo, Mak, awak kecekan ke bini wak lo, je. Nah, dilambuikan paja ko sudah. Ke bini lo mintak izin ka manumpang induak, eh. Ada apa ini, Tuanku? Ah, jadi bini itu latih pado induak, Tuanku. Anda berbahaya, Bapak. Tu bahaya ko, kecekan ke elek lo. Piak, induak den, kama jo den pai, kama jo den baok, kama jo tetap dalam hati den, kama juo ndak ado tuka den. Pi kalau bantuak kau ko, banyak tuka den. Jadi kalau urang tu, induak ndak bisa ditukar. Kalau istri, ah, laksanakan. Ambo ndak mamprovokasi doh, Pak Guru. Cuma kalau basuo istri-istri yang model itu aja dulu. Kalau ndak ado bisa tukar mutasi bisa, eh. Mau ciek nan carai kau jo lah selesai mah. Ndak bisa nyo mangaletek-ngaletek kan, nan carai lah habis. Apolagi tigo kali den carai kau jo. Den carai kau tigo kali jo lah. Putuih sadolah tu. Pi jan dipabuek. Itu karajo halal yang bergetar haras. Karajo halal, tapi Tuhan bangih. Baik ko, pado dicaraian, ancak cari je bini ciek lai. Lah. Buek tambah, eh. Oh, kurang nyaman den tambah ciek lai nambah nyaman anda. Oh, Tuanku Muhammad Arif, ko baliak siko beko sia nan babini laki ciek lai Tuanku den cari ka Piaman. Gara-gara Tuanku ko mangecek provokasi. Nah, tujuan ambo ndak itu rasonyo. Tujuan ambo baik. Jan sampai awak remehkan induak dek bilaki awak tu. Mantang awak lah nomor satu dek suami awak. Umah lah dibuek ne, mobil lah dibalian ne, ladang lah dibalian ne, anu pokok usaho lah dibuek ne. Kecek awak lah awak lo nan nomor satu dek laki awak, ndak. Kami laki-laki walaupun bagaimanapun, yang di hati kami nomor satu ibu. Tapi kalau batuka laki-laki ko nye, bini tu ateh pado induak e deh. Pailah ka lauik gitu. Aduh mah. Sejarah nan ampia bana dah, Pak. Saketek salah, Pak. Malin Kundang walaupun itu tu sejarahnyo sejarah dongeng kok legendaris bagai lah. Ndak ado gai jahek gai ka induak e dah. Cuma nyo sagan mangaku iko induak e dek bini e rancak, itu aja. Nyo tahu nyo masuak itu induak e nyo. Tapi dalam hati ko, Pak, agak sagan mangecekan, bini rancak. Kuniang lansek warno pingai, baudang kapala panggang, bak tabu dalam ilalang. Pipih pauah di layang. Bibia asam duo uleh dah. Sauleh baru. Baa bantuak lah. Kalau sauleh tu ciek. Duo uleh, Pak. Alhamdulillah. Kan duo uleh. Sauleh tu salah. Ulu mato samuik baririang. Parjalanan si Ganjo lalai, pado ka muko suruik, pado ka muko suruik nan labiah, alu tatuntuang patah tigo, samuik tapijak indak baralah ka rancak e bini awak tangko. Sahinggo istri awak tu lah nomor Arjuna awak, nomor satu dek awak, iduik awak. Kamu adalah hidupku, wahai sayangku. Sahinggo indak tacaliak induak sakali saminggu lai doh. Kok di rantau Jakarta, Medan, Pekanbaru, ndak pernah manelepon induak lai doh. Bunyi iyo nyo lah kayo, ndak mangontrak, tingga di Tanah Abang tu lai doh. Bunyi nyo iyo lah di Sukabumi, bunyi nyo iyo lah di Medan, bunyi nyo iyo lah di Jakarta. Lah sakian omset e, aset e lah sakian, omset e sakian tiok ari, aset e banyak bana. Tapi, walaupun takah tu nah, ndak tadanga sakali alah juo doh mangiriman induak jo ayah e. Kok ayah okok gak sabungkuih, kok induak pitih gak saronggok lauak, ndak ado tadanga doh tangku. Bantuak e mereka itu bahagia, tapi sabananyo keropos, Bapak Ibu. Kenapa? Ndak berkah hidupnya. Oih, model itu, Tuanku. Iya. Jadi kalau kayo awak baa, Tuanku? Nafkah yang paling gadang pahalo di ateh dunia ko, Pak. Cek awak samo, basadakah ka urang pakia, basadakah ka surau, basadakah ka kerabat, basadakah, bernafkah lah bahaso jak ka induak, basadakah ka urang alim, babeda pahalo, Pak. Sadakah biasa pahalonyo 10 kali lipek, Pak. Sadakah 1.000, pahalonyo 10.000. Sadakah ka dunsanak, sahabat, tetanggo awak. Sanak ibu jo awak kah? Sanak bapak jo awak kah? Kan dunsanak bahaso Minang tu. Sadakah kapado dunsanak, Pak, pahalonyo 1 berbanding 90 kali lipat. Sadakah awak ka induak tu, Ngku. Ka induak awak, awak nafkah. Diagiah urang biaso pitih 10.000, dapek 1.000. Diagiah induak awak pitih 10.000, Pak. Pahalo e 190 kali lipat. Sadakah awak ka ulama, ka urang ahli fikih, mangambangkan agama, pahalonyo tidak terhingga. Indak samo doh, Pak. Jadi kalau ka induak awak maagiah pitih 100.000, Pak, tarimo je lah 10 juta kanaikan omset awak sudah tu. Tapi jan dituntuik lah. Ado lah lamo maagiah amak pitih 100.000, tibo-tibo je lah. Tuan di lo. Ah, jadi isinya tu apa? Berbuat baiklah kepada ibu bapak di mana saja Anda berada. Setelah itu, Bapak Ibu, Rasulullah berangkat remaja. Waktu Nabi remaja, Nabi berhasil digelarkan dengan Al-Amin. Kenapa Nabi bisa digelarkan orang terpercaya? Karena Nabi berhasil mendamaikan empat kaum di Makkah waktu remaja. Waktu itu, Pak, Ka'bah yang 11 kali 11 labiah kurang tu, Bang. Ka'bah tu ambo caliak. Mungkin ndak cagadang ko bana, itu kan. Tampek. Waktu tu dilanda musibah banjir. Kan diadokan renovasi Ka'bah. Hajar Aswad kan di sapiang Ka'bah tu, tak itu? Ka malatakan Hajar Aswad ko batangka ampek kaum. Cako di awak e, Bapak, niniak mamak, kami niniak mamak, kami nan berhak mangkek ka batu ko. Timbua lo ciek lai pamarintah, kapalo desa, wali jorong. Ambo ko pamarintah nagari, kami nan hak mangkek. Tibo lo pemuda ciek lai. Tibo pemuda, kami pemuda, kapalo mudo, kami garda terdepan di masyarakat, kami nan berhak mangkek. Lah tigo, tibo ciek lai urang sumando, namo ko di Piaman, Pak. Kami urang sumando, di anjuang tinggi, di ambak gadang, namo kami se ndak disabuik urang doh. Basutan urang, balembang urang, bamengkudun urang ke. Kan banyak gala. Siko kami nantu basabuik namo, Pak. Ndak ado bagala lah. Kalau sabuik namo, ndak minantu awak, namo minantu ko sagan awak ko Sutan, ko Sidi. Ado siko tu dah, Pak? Barampek urang tu batangka ingin nyo ne manjak asrama. Nabi tibo, "Ada apa ini?" "Ini ya Rasulullah, ya Muhammad." "Muhammad ini, Pak, bujang, Bapak. Iko awak ka mamelokan Ka'bah sudah kanai anu, kanai aia bah. Ko batu Hajar Aswad ko ka diatakan kalua. Nan kecek niniak mamak, inyo lo ne mangkuik. Nan kecek pemuda ko, nan mudo-mudo, inyo lo ne deh. Nan pamarintah nagari, inyo lo nan bahak," kato. Urang sumando, inyo lo nan bahak. Lah ampia ka baparang kami ko Muhammad. Ha, sabar. Nabi bijaksana. Diambiak Nabi sorban e, kambang sorban Nabi. "Angku apo?" "Niniak mamak." "Ah, pacah suduik e, cek. Waang sia?" Itu kalua baso Piaman itu. "Sumando." "Pacah suduik e, cek. Angku apo, apo?" "Pamarintah nagari." "Pacah suduik e, cek. Angku apo?" "Pamarintah nagari." "Ah, pacah, cek." Lah barampek kan? Lah, ambiak Nabi batu tu. Nah, baolah. Bawa di urang tu barampek. Ampek penjuru tadi ciek-ciek, ka ketua-ketua. Ah, tibo di tampek lokasi, diambiak Nabi baliak, diatakan Nabi ka lokasi. Urang tadi badamai, Bapak Ibu. Ndak ado cakak lai, sabolah samo mangkuik ka sadolah lai. Tapi rasio ndak tahu dah, Pak. Sia nan mangkek Hajar Aswad, Pak? Nabi Muhammad. Sia nan badamai? Urang sanugari. Semenjak itu, Nabi digelarkan Al-Amin, orang yang bijaksana, orang yang bisa dipercaya. Beranjak umur 25 tahun, Rasulullah resmi menjadi suami Siti, sia istrinyo, Bu? Khadijah. Ko ado Piaman ko, Bu? Khadijah ko lah nan maminang Nabi Muhammad. Muhammad ko kan karajo. Manga karajo jadi anggota Khadijah. Kato Khadijah, "Mai." Itulah bahaso awak Peminang itu. Kalau Muhammad tu kan Mek. Namo paja Muhammad, ai imbau ne sia Mek. "Mek, Mek, Mek, Mek lah." Namo dek tu. Ah, ka baco ni. Ko baitu banyak, Mak. Anu je wak, Pak. Nyo urang mangando ko, Pak. Keinginan asa disabuik, Pak. Kalau urang gadih nan ndak balaki, ndak namuah nyabuik, Pak. Tapi kalau urang janda, nan ndak babini, nan ndak balaki, disabuik e. Tapi kalau urang gadis, nan ndak nyo balaki, dan palaki lah molek, Mak. Gagu ambo anak awak gadih tu. Mak, awak lah ndak balaki, se Mak, cari lah laki awak. Ado anak gadih model tu samo awak? Awak ge ado model tu? Jadi, Khadijah ka baa ne? Pak, awak je anu baa nyo, Mamak. Anu mangako cini? Iyo tu lah anu, tu lah anu moyang. Ah, Nabi Muhammad ko alun bakilek lah bakalampak, hebat pado awak Minang ko, Pak. Bulan sangkok 30 ah. Tahu nabinyo. Oh, nah itu dah cini. Kalau itu masalah e, tamuilah dunsanak ambo. Tamui ayah ambo, Abu Thalib. Paman Nabi kan Abu Thalib, ayah Ali, Ali bin Abi Thalib. Ajo Abu Thalib tu Nabi gadang tu. Sudah tu jo sia lai, nan partamo sandiri jo inyiak e, Abdul Muttalib. Abdul Muttalib ayah di Abdullah, ayah di Abu Talib. Maningga Abdullah, iduik Nabi dengan niniak e, banamo Abdul Muttalib. Maningga Abdul Muttalib, iduik Nabi jo paman e, apak e baso awak e. Ndak mamak e tu doh, kalau urang Minang kan ka dunsanak induak awak nan mamak awak. Kalau urang Arab ndak, mamak e dunsanak ayah e. Sabab suku Arab ko ka ayah. Kalau suku awak ka induak. Dasar urang Minang basuku ka induak, ndak bid'ah tu ko, ndak haram tu ko. Dasar awak basuku ka induak, karano Nabi mangecek babuek baiak ka induak. Nomor duo ka induak, nomor tigo ka, ndak salah doh awak urang Minang ko maambiak suku ka ibu. Ah, suku urang siko, ado Koto siko ko? Ndak ado lah. Tanjuang, Pisang, Pisang ado suku urang siko? Kapunduang gai. Ado lo satu nagari tu namo-namo buah-buahan ko suku e. Pado awak ko suku Konto, Piliang, Caniago, oh, Mandailing mungkin, Sikumbang, ndak tahu nah. Ado suku Minang tu, suku nan tujuah. Dari mana tu? Dari ayah. Ndak, dari ibu. Suku ayah awak dari ma? Dari ibu. Ado dasar hadis suku ka ibu ko. Tu dasar hadis Nabi tadi, Bapak Ibu. Setelah itu, Nabi nikah dengan Khadijah. Lah nikah Nabi dengan Khadijah, Khadijah ikhlas seluruh hartanya untuk perkembangan agama. Umur 40 tahun, Nabi resmi dilantik oleh Allah dengan Jibril di Gua Hira manjadi Rasulullah. Iqra bismi rabbikal ladzi. Resmi manjadi Rasul. Umur 40 tahun. Sampai umur 51 tahun, Nabi menyampaikan, umur 51 tahun, turun perintah sembahyang dengan Isra dan Mi'raj. Maaf, Ibu, masalah sembahyang ndak usah sampai kini doh. Sabab masalah sembahyang tu nanti kito baco wakatu Isra dan Mi'raj. Umur 63, nan mampunyo datang manjapuik, Pak, nan mananam datang mancabuik, Mak. Artinyo, innalillahi wa inna ilaihi, taraktu fikum amraini. Aku tinggalkan dua pusaka. Lan tadillu bihi abada, iza tamassaktum lan tadillu bihi abada. Aku tinggalkan duo pusako, Quran dan Sunnah. Bilo engkau lai tamassaktum, lai tagok barpacik dengan Quran dan Sunnah, kamu tidak akan sengsara salamo-lamonyo. Ambo tanyo dunsanak ambo lu, lai picayo awak ka Quran? Lai pernah awak baco Quran? Lai mangarati awak jo Quran? Indak. Ah, lai dang. Kamanakan tu suportif, walaupun ketek yo, paham yo, Pak. Iko lah guno e, Pak, kito mangaji. Kalau ado basobok kini, Pak, ubilih ciek-ciek, nan kecek e awak ndak paralu baguru. Awak lansuang je ka Quran jo ka Sunnah. Kalau ado muncuang mangecek urang itu, Pak, suruah urang ko bapikia lu, Pak, suruah nyo bapikia. Ndak paralu wirid, ndak paralu maundang ustad, ndak paralu mangaji, ndak paralu baguru-guru lai. Awak lansuang je ka Tuhan, lansuang je ka Nabi. Jawab, bo. Pangap, bilo ang sobok jo Nabi? Kalau lansuang tu basobok Nabi nyo. Lansuang ka Allah, lai tantu dek engkau Allah. Allah tu cewek siapa? Tuhan mangko, iyo Tuhan, tapi siapa? Bagaimana? Kok lansuang je ka Tuhan? Quran jo ndak ado guru, Pak, ndak pandai baco tu, kok lansuang jo ka Tuhan. Ka Quran. Alih duo dia tean. Lai ji siko dulu tu. Lai yo? Alih duo dia tean, duo di bawah, in duo di dapan, un. Jim duo dia tejang, duo di bawah, jim duo di dapan, jun. Jin dan jun ado gaya. Alih duo di ateh an jo, Bu. Kalau ndak ado guru manunjuakan, ndak tantu doh. Ako ka lansuang je ka Nabi. Kan sombong bana mukaluak e tu. Beko ka mamaknaan Al-Fatihah ka tantu die. Alih jo kalau bahaso Pariaman, Pak, sagadang tonggak ndak tantu dek awak. Alih tu sagadang tonggak ko, ha. Alih sagadang tonggak ndak tantu dek awak masuak alih doh. Kalau ndak guru awak manunjuakan. Ko alih namonyo ko yuang, ko ba namonyo ko na, ko ta namonyo ko. Ta di ateh duo nitiak, sa di ateh tigo nitiak, jim di ateh satu nitiak, ha tido nitiak. Tu mamak tu, tu ngaji tu. Nah, tu, tu, nah. Nyo ndak pakai surek nah, tu. Alih tido nitiak, ba di bawah satu nitiak. Patu nah tu, tu, jauah di ateh awak. Kalau awak lah batitiak dek awak. Lah pakai surek amma awak ngaji. Kalau kini ndak ado pakai anu, pakai ijo-ijo lai doh. Langsuang a, ba, ta. Ndak tantu dek baco kini alih lai doh. Malio ma do alih, Pak? A je. Nyo langsuang ngaji a, i, u. Tu ngaji lai. Alih ndak tantu dek doh. Ba, bi, bu. Tu je nyo. Mambaco dah boleh tolong sekolah 4 jam ni. Kalau awak dulu kan B jo A, ba. Kalau nyo ndak B A langsuang baco ba baco. Kalau awak ndak dulu B jo A, ba, T jo A, ta, J I, li, ba, ta, li, je. Ini ibu Budi, ibu, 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 ibu. Ini ibu Budi. Asuah lah sekolah dulu. Ini anak-anak ado ini ibu Budi. Awak lah taragak. Ini bapak Budi, bapak, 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 bapak. Ini bapak Budi. Lah kali tigo ndak jo pandai baco. Ini anak awak lo tamaik TK lah, lo SD lah, Pak, lah pandai baco. Jenius anak-anak kini. Tapi gangguannyo kini kalau deh, Pak, Android, HP, segalo macam. Nah, kini kito caliak, Bapak Ibu, kito tibo di penghujung kaji. Nabi lah maningga dunia. Nan ditingga Nabi, Quran dan Sunnah. Sunnah itu apo, Bu? Sipaik e, kebiasaan e, perkataan e. Sidik, tabaliak, amanah, fatanah, ridho, saba, khusyuk, tawaduk, pangasiah dan, itu pakaian kito urang Islam. Nan ka dibuangan, kizib, kitiman, khianat, baladu, riya, samaah, hasad, takabua, lobo, tamaah. Jan dipapakai tu dunsanak, sansaro kito dinyo. Barakaik maulud Nabi, Pak, barang siapo mencintai Rasulullah akan mendapatkan syafaat nanti di akhirat. Lai suko awak syafaat Nabi? Lai ajan awak syafaat Nabi? Lai tantu awak syafaat tu? Tu apo nan lai? Lai ajan lai, lai suko lai, lai tantu ndak akan ajan aja. Syafaat Nabi tu, Pak, karano waktu lah mambateh kito, ambo capek ajo. Syafaat tu bahaso Minang e, sentiang nan ka mambilai, lamah nan ka manawua, anyuik nan ka manyonsong, ilang nan ka mancari, nan bisa hanyo Nabi Muhammad saja. Nabi Adam ndak bisa manolong. Nabi Musa, Nabi Isa ndak bisa manolong. Nabi Yusuf ndak bisa manolong. Nabi Ibrahim yang konon katanya tahan bakar jugo ndak bisa manolong. Nan bisa manolong umat hanya satu nabi saja, Nabi besar Mustafa Muhammad. Anu tolong Tuangku. Doso Uda saton. Pahalo saton, doso dapek saton satangah on. Ndak saton satangah, saton satangah on. Cubo jawab, Bu. Kakak ambo ko Uda ko pahalonyo saton. Kironyo dosonyo saton satangah on. Ma nan banyak doso pado pahalo, Bu? Masuak narako. Lah ka masuak ka narako, ai ko nan dikatokan sapaik, sentiang dibilai. Tahu urang siko sentiang? Sentiang tu kurang sedikit, ah, ditambah. Lamah ditawua. Lamah tu kurangnyo tu, Pak. Ah, ditawua tambah sikit. Ilang dicari, tagamang dijawek. Nabi punyo karajo. Sentiang ko kurang mah pahalo e saton, doso e saton satangah on. Kan, Pak, saketek kurang itu nyo lai. Ah, saketek tu nyo ditolong dek Rasulullah dengan, ah, diambiak Nabi sorban. Batang. Timbang liak kai. Ni tu nyo mota ya, nak tantu ge deh tu dah. Timbang liak. Nyo mota mah tahu eh. Ulang liak. Ha, ulang liak. Iyo ko lah pangujung kaji, Pak. Kaji ko duo, Pak. Di partamo cek, di akhir cek, jan di bae-bae tu. Tu isi tatak nan tu, Pak. Tatangah kadang tu bagalau tu nyo tu. Kadang malah lawak je nyo. Ah, ko sapa? Ditambah Rasulullah. Ampak dangkai. Kalau baiak ka suok tu kayak ah. Ha, ko urang sangka dang ko, urang limo kaum tu sumbarang dang. Ha, mau masuak je ka narako. Ko nyo lah mandanga maulid Nabi, ko asian sanang atinyo mandangakan maulid Nabi. Syafaati yaumal qiyamah. Aku beri syafaat di hari kiamat. Lah baiak ka surga. Lah, turun, turun. Ah, surga. Masuak surga sudah. Tapi kurang sedikit. Tapi kalau sentiang kurang saketek bisa ditambah. Tapi kalau ndak ado sirawa, di mana datang tambah, eh? Yo, mukasuik pahalo ndak ado, sumbayang indak, puaso indak, mangaji indak, bazakaik indak, sadokah indak, atu mati. Ka dipangan paja. Ndak ado, ambo heran juo uda-uda, uni-uni. Lu sabagai Allah, eh, lai. Atu lah mati, eh. Tak basorak lu masajik tu. Innalillahi. Oh, tangan waktu jago. Wa inna ilaihi raji'un. Mangana ka surga, sia mati tu, tu je. Lah berpulang ka rahmatullah. Awak dek awak urang siko tu tantu je awak je dah, sia sorak urang tu. Masya Allah. Paja tu ndak sakali lah jo nampak ka masajik. Ndak sakali lah jo nampak Maulid Nabi dan Isra Mi'raj di surau. Ndak sakali lah jo nampak pai mandanga baco Yasin. Ndak sakali juo nampak baibadah. Atu lah disurak urang je mati. Tu tacengang lo awak, ka manga paja tu beko dalam kubua tu. Iyo, paja, iyo kan mati tu. Nah, ado sabagai Allah yo dolah mati jo. Ah, mati namo jo dia. Mati ah namo mati tu. Bayang indak, so indak doh, dak sabagai Allah doh. Mati, mati ado baru dah. Mati anjiang. Yo tu, anjiang ado sumbayang. Mana ado ge salah? Ndak picayo, cubolah survei bisuak pagi. Cari sagalo anjiang. Nan ma nan ndak sumbayang, anjiang tunggu ndak. Jan dikecek urang ndak sumbayang tu anjiang, mati wak di dapia. Cuma samo-samo ndak sumbayang jo anjiang tu iyo tu. Gilo urang ka awak tu, kareh nak gaji, ndak kareh doh, Bapak Ibu. Kalau awak pikia-pikian, nan kareh tu nan sabana paguno dalam mangaji, Bapak. Kalau ndak disabuik tu, tu ndak tantu dek masyarakat awak. Mati tu bahaso awak tu, Ibu, pulang kampuang. Kampuang awak ndak di Sangka ko doh, Bu. Kampuang awak ndak di Limo Kaum ko, Bu. Kampuang awak ndak di Duya ko doh, Bu. Kampuang awak ndak di Sumatera Barat ko doh, Bu. Kampuang awak ndak di Indonesia ko doh. Kampuang awak di akhirat. Lai picayo awak, wabil akhirati hum yun. Dan dengan hari akhirat, mereka itu baalah pulo, yakin mereka itu. Awak yakin kapado hari akhirat. Dek sabalun kito pulang kampuang, Bu, bajalan babuah batih, malenggang babuah tangan. Kalau pulang kampuang ko kan iyo babuah batih, Pak. Caliaklah dunsanak awak pulang dari Medan, ado di Bali dibawa empat awak. Salah. Pulang di Pakanbaru, ado dibawa. Nih, pulang di Padang, ado dibawa. Pulang di Duya ka akhirat, ado dibawa. Lamang apo? Amal, mantap, urang lamang dia tu. Amal soleh. Nah, kini transparan sajo bundo-bundo, indo-indo ambo, apak-apak, transparan saja. Andai kato bisuak pagi, lusa atau minggu depan kito mati, alah cukuik nan ka dibawa mati? Oi, dunsanak, alah cukuik ka dibawa mati? Alhamdulillah, kalau sadar mode itu bagus. Mangko mulailah, Bu. Biasonyo sumbayang bara kali sahari samalam? Bisuak buek anam lai, Bu. Jan limo kali limo se taruih. Tambah mungkin bisa ibu duha, mungkin bisa ibu tahajud malam. Ini volume ibadah, Bu. Mungkin bisa sunat ba'diyah, qabliyah. Tadi, Bapak Ibu, awak lah lalu kotak di muko awak, alah sadakah awak, Bu? Bara sadakah awak? 2.000, 5.000, 10.000, kan? Ha, bisuak jan dibubuek jo model tu lai. Jan 2.000, 2.000 tu jo lai. Ndak tu ambo doh, Bu. Ambo ko walaupun jauah di Pariaman, Bu, ndak diagiah ge bali minyak oto ambo, ndak babaa, Bu, ikhlas ambo nyo. Ndak picayo, cubolah beko ndak agiah. Iyo kan awak pikia, kok pakai sopir, pakai oto, pakai waktu, pakai rokok, pakai makan samacam. Ndak usah itu pikian, Bapak Ibu. Cubolah uji ka sasakali, mamak, cubo ndak diagiah tuangku ko sadakah, bah. Ndak diagiah bali minyak, eh. Ah, sudah tu minggu katigo undang liak. Ko, ka limo kaum yang ko, ndak bisa lah panuah 5 tahun ko. Ka 5 tahun. Ah, dalam mangaji, ndak ado hitung-hitungan bisnis tu, Pak. Dalam mangaji, hitungannyo adalah awak urang Minang, raso jo pare. Sajauah ko dari Piaman, baa raso. Eh, tetulak satiang minyak ni, Tengku. Tadi raso ndak ado. Sabananyo oto kami lah cukuik minyak, ndak ado, ndak ado. Manyampaikan kaji tu ikhlas. Magiah juo ikhlas. Astagfirullahalazim, innallaha ghafurur. Lah, sudah terjawab semua. Kalau memang alun cukuik nan ka dibawo lai ko, mako tingkekkan prestasi ibadah awak. Nan kaduo, pasan ambo untuak malam kini, sabalun mati, abihan doso. Mati buliah bilonyo, Pak? Mambuek doso tu buliah di ateh dunia nyo, Bu. Tapi nan indak buliah tu, manga nan indak buliah, mambawo doso mati. Badoso, basalah di ateh dunia ko biaso juo tu, Pak. Awak urang mah. Salah biaso tu nyo. Badoso biaso. Nan luar biaso tu, nan indak biaso tu, nan indak buliah tu, doso nan dibuek tu babawo mati. Tu ndak buliah tu lah. Ado doso misalnyo. Jadi kini ko ambo mancaci uda ko, ah. Alah bantuak uda ko. Sagalo macam ambo sabuik ka inyo, anak bicacak, anak bicacau, indak bautak, kalera padang, anak singiang imbau, tembak patuih, banyak kalua muncuang, ah. Kan badoso? Jangan mati dulu sebelum Anda minta rila. Oi, uda. Dulu tu yo talosong bana ambo ka uda mah. Den mungkin naiak, anu ambo, sapaniang ambo. Agiah maoh ambo uda. Antah nak ka basobok ge uda jo ambo, kok ka mati ge uda, bisuak matilah. Pi agiah ambo maoh. Ah, kato e, ah, biaso main tu nyo tuanku. Awak manusia ko baa pulo ndak ka basalah, katonyo. Kironyo balam lo yo padang leba lo. Yo samo-samo. Ambo mungkin kok basalah lo, agiah maoh lo ambo. Ah, tu lah barasiah awak tu. Pi ado lo paja. Mintalah maoh, kau kan badunsanak jo nyo. Iyo, kau badunsanak, nah, waden ka minta maoh, yo indak. Ado putiah tu, ado nan kubua, ado ka minta maoh doh. Dek alah paja ko. Sampai putiah tu lah, nan kubua nyo namo minta maoh. Au urang kato, Pak. Ambo ragu paja ko tak urang tak indak apa. Nah, ini kito Maulid Nabi, Pak. Sudah Maulid Nabi ko, Pak, nan indak bakasapoan, bakasapoan lah, itu baru berhasil maundang tuanku tu. Nan indak solat, solat lai. Nan indak amuah basadakah, sadakah lai. Itu baru awak mentauladani Rasulullah. Kalau Maulid Nabi lah diundang ustaz dari Padang, Jakarta, Medan, ge kamari. Tapi nyo model itu aja. Lah sudah Maulid Nabi, sudah tabligh akbar, nan indak solat, jo solat, nan indak bakasapoan baliak. Baliak umah e, ndak kasapoan tu dah gara-gara ayam. Ayam tetanggo tu umah e bawa keramik, wo. Anaknyo ayam itu ka keramik teras e. Ah, tacirik tu. Ayam kalera, ayam ndak bautak. Tu tasingguang e. Nah disabuik iyo ayam, pi nak kanai urang punyo e. Ah, itu masalah e, kan ndak paralu nah awak batahun-tahun ndak bakasapoan tu. Mari kito, Bapak Ibu, lai sanang awak mancontoh Rasulullah. Kalau lai, Bu, insya Allah, barakaik Maulid Nabi malam hari ini, semoga sagalo bala tatulak, sagalo nikmat dihampirkan oleh Allah. Amin ya Rabbal. Yang kaduo, ya Allah, barakaik Maulid Nabi ini, wahai ya Allah, sagalo razaki dilapangkan Allah. Amin ya Rabbal. Sagalo panyakik disembuhkan Allah. Amin ya Rabbal. Awak saiyo kato, kateh samo mandaki, ka bawah samo manurun, handaknya dalam banagari. Amin, amin ya Rabbal alamin. Panjang stasiun di Pariaman, tarantang kawek ampek alai, buatan tukang dari Padang Panjang, ka kida jalan ka Muaro. Sedang bak kini kito hantikan, lah pasti sajo banyak bana kaji sedang tabangkalai. Kok baumua kito samo panjang, lain kutiko kito ulang pulo. Talantuang ka naiak dunsanak, tasingguang ka turun bapak jo mandeh, ambo sanak kamanakan urang di siko. Ambo Muhammad Arif, Tuanku Bandaro Sati, basuku Koto. Ayah ambo Piliang, urang rumah ambo Sikumbang. Caniago baa tu ko? Caniago kawan dek ayah ambo. Jadi, Sabalun ambo akhiri, minta maaf lahir dan batin. Sabalun minta maaf, ambo lah maafkan kito sadonyo. Baa kito basamo, Mak? Lai bakamaafan awak sadonyo? Lai bamamaafan awak sadonyo? Assalamualaikum warahmatullahi.